sa LPU. Yan ang nais ko. Sa hilahin at isang tugtog ay bigyang saysay itong tulog. At sabayan, sabayan sumabat ka. Sige lang na sige. Oh, kailangan hataw na. Hataw na lang. Ikaw, hataw na. Nang ganyan, lahat kumagalaw. Hataw na. Sige lang na sige. Hataw na. Hataw at galaw. Ikaw, hataw na. Nang ganyan, I wanna see you put your hands together. Come on. Gusto nyo na! Sa kalagay ko, kaya ko pa. Alright. Now I want you all to pay very close